Salam Horas Madihita Sudi ala nang masuk ma panitia dohot amang padita dohot inak padita melalui prosesi rak jongjong mahita saluhukna. Sai Roma ho Immanuel manopot bangsom Israel nunga nangongong tangmo paima harorop lasma rohab Israel ay nungaro Immanuel. Sai Roma ho o Jesus ki salpuhon manahat siti palua mahuri yami sian hasos ahosoi lasma roham o Israel ay nungaro Immanuel. Jemaat dipersilahkan duduk. Saunari sahat mahita tu napasahaton hata huhasi. Naparjulu hupasahat tamima tu ketua panitia Natal. Amang situa Tanggor Lumbanturuan. Waktu dan tempat kami persilahkan. Horas madita saluna, amanami nanami, ta puji ma Tuhan beringan basa, nampe ditikion, songono kondisi ini cuaca, budope hita marpungu di gereja di bagasan Las Niroha. Nahu persangapi kami amang pendeta resort amang Jepri Siti Daun, inang pendeta Jojor Buru Pardede, songoni inang amang pendeta Surya Lubaturuan, selalu nama nami parhalado. Terlumu bima dihamu nahawalong yami, amanami inanami ruas nihuriata. Las rohata ditikion, buita patupa ima natal ama, sai lam tudinggan nama pungwa nama marhite natal sadarion ima songo subtemani natal ta. Ama HKBP Kebayoran Lama berjalan bersama, saling bergandengan tangan di jalan Tuhan, satu iman, sebagai jalan hidup utama melihat kemuliaannya. Jadi dakola sonarita bergandengan tangan nama nami, tu selanjutnya tetap meta bergandengan tangan. Pos roha, 40 lalu sian utusan ama gan ubajar nama liturgi di tikion, hati amang ketua nami, 50% non ngebuyo gabe masuk tukur ama. Jadi tujuan hari lamar saya meta bergandengan tangan, mulon atuari sada adalah tengah asing, sonari musia sedalan asing meta asal lam tudengganna gadeng tangatai napa dimun napa bakiton punguan ama di uriaon. Songonima mulai ate pasatami tu dengan nami, na mewakili Bajar Kor Ciputat sekitarna,
na mewakili sian parupuan kor ina Lydia, songoni sian na poso kor punguan keluarga muda. Mulai tema di haradia muna amang inang, marsanga ama Tuhani, jalalas ni roha madita. Tapi masyak kami, selamat hari Natal madita saluhutna. Horasma. Maulia tema diamang Ketua Panitia Natal. Mangihuk mamuse tu Ketua Punguan Ama, Amang Kolonel Sahat Oloan Pardede. Waktu dan tempat kami persilahkan. Shalom, oras mandi kita saluhutna. Nahu parsangapi hami amang pendeta resort, songoni inang amang pendeta personal, dot inang pendeta personal. Nahu parsangapi hami inang Punguan Lydia, songoni inang Kor Ciputat, songon inang di hamuna amanami inanami nasian PKM. Songon manang di hamuna amanami perwakilan Banjar naong gabi rap hita saunari merayakan pesta Natal imap Natal Punguan Amani Huriatta. Dengan cuaca yang kurang baik, alai tetap dohita di bagasalas ni rohita tu huriaton gereja tahun laho memuji pasangan Potuhatta melalui Natal tadi Borginon. Memang Natal tahun agak berbeda dengan sebelumnya. Maulona sebelumnya manginang biasanya tabaido Natal secara bersama. Nah saya gabung do TKI Natal Parupuan lansia dot ama alai saunari gebe tabaima mandiri masing-masing aledang masalah. Tetap do kita di bagasan lasni roha laho mamuji Tuhatta melalui Natal patupa di tahunon. Ia Natal ta saunari amang memang tabai do sederhana merdumai ala na oktaboto aka hinorhon ni kopit nonggabi aka macusai aka kondisi aka perekonomian do takan asing sehingga dengan pertimbangan ini tabai maka sangat-sangat sederhana alai tanpa mengurangi makna ni Natali. Dak pola rok tabai nak hiburan-hiburan songo nak titik-titik kinok salpu titik dengan perekonomian alai molosan ari tabai do sederhana alai makna ni Natali tong do boy dapotota ditikion. Soalnya manang dihamu panitia nok bersedia gabe mangula pesta Natal. Doh kami mau lihat itu hamuna, yakin doh kami dia ka perencanaan nong di badan muna lahu mangulahon Natalon, mudang doh ka perbedaan mungkin akka halu jauh, perbedaan pendapat doh kanasing, alai sudemai makorhon berbuat yang terbaik, asal dapat kita nadumenggan ima Nataulah di Borginon. Jadi mau lihat mana mau panitia nami, dot nasing akka seksi terkait. Nah berkontribusi untuk pelaksanaan acara Natal di Borginon. Kami sebagai Ketua Punguan Amani Huriatta Mandok Moliatema Tuhamuna. Lasoni matong kesempatanon kami songon Ketua Punguan Amatong mangidutu hita saluhna apala ditikyon akatu hari-hari na berikutna mangrehon Natal hita Huriaton ra khususnya pematong apalagi di kona sa rapida mengurupi perkeamanan di Huriaton terutama maka sapam na mengatur akka kenderata asaulu hita mengikuti nabina nasida alana ahapin nudah honak kasapaptai mengatur akka motor mobil tarupani tong lumabek kelancaran ni hita ka nomor Natal jala
molotung arong akka naganjil na tabereng. Tabotor akka na masa perkembangan sonari, tau rupi maka keamanan di huriatta, jalo tabobotu na sida molarong akka naganjil na tabereng. Asa dong akka penanganan na cepat, asa unang arong akka terjadi na sotahalo mohon. Jadi kun narabdo hita kerjasama, asa adong dok antisipasi di hita tau rupi ma akka keamanan di huriatta, baik parhalado na bertugas sebagai keamanan di huriatta, doa takka sapam nadong di huriat tahun. Ima song pengiduan nami tu hita, alana tabotor anak sekolah hudok rupani tabotor situasi tikyon na terjadi di Bandung, jadi dang na pola perlu hita mabiar tu sih, alai kota tak do hita, adong jamot antisipasi melalui kerjasama dari tu keamanan di huriatta. Ima song hata huhasi siak kami, songon hidok ni pama marono nami, poltak main bulat tula di Sipahutar di Bonani Pinus. Martaba pasu-pasu di hita dok lasini roha. Anunga tubuh Kristus. Selamat Natal madi hita. Horas. Maulia tema diamang ketua punguan ama ni huriatta. Mangihut mamuse tu amang ketua koinonya. Na mewakili amang situa Insinyur S. Hutasoid. Waktu dan tempat kami persilahkan. Horas. Parjulo sahali tamado hita mandok moliate tutu hata debata pardengan basai boi hita marpungu di Bornginon di pesta Natal ama marhahi pason hita boi marpungu sude ama dot museng ina ison. Horas ma amang inang na penasanggapan terutama na penasanggapan kami pendeta Resot, pendeta Jeffrey Siti Daun, inang padita Jojor Boru Pardede dohot amang Surya Lubat Toruan. Dungi mandok moliate kami tu ketua panitia ima amang Tanggor Lubat Toruan dohot ketua punguan ama amang SO Kolonel SO Pardede. Ia kami dison jongjong mewakili Dewan Koinonia mengalian hata huhuasi. Nah pertama selamat hari Natal mak sian kami Koinonia. Boy hita marpungu ya Koinonia memang adong tolu mungkin sian Koinonia ahado asa boy hita mengambil bagian bersama orang lain itu misalnya jadi ikon rabdo hita napa duohon memberi bagian kepada seseorang mana ahai napa tuluhon ima persekutuan jadi ngolo adong dison amana marsi dohot di sermon ama ma boromoi dohot ma songan au ma di tahun 2020 mungkin dohot ma kami di punguan ama gitu. Jadi nah terakhir selamat hari Natal ma tuhita saluhutna marhite Natalon saya dapotan pasu-pasu set debatama di negijang mahita sude dame Natal ma dihita saluhutna. Alana amang parinati adong upasa siana upe adong marasar masa tua ditoru tiang ni rumah nunga tubuh tuhatta sipalua songgop ma damena dihita. Botima. Huria na hinaulongan itu hatta Yesus Kristus. Pinuji ma Jehovah jala pinasahat matabe tu sudehamu. Asini roha dohot dame nasihat tuhat tama nama dongani hita saluhutna.
Diari sadarion, tamahi tamadok moleate Tuhan debata. Na saya mengeramoti perdalanan ni huriana, songoninang horong ni ama. Taingot do ari hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Nagabe si palua dohot nama nobus sita sian dosa. Mauliate ma di Tuhan. Tapasanga ma Tuhan debata, marhite-hite ede pujian, marede mahita. Sadako warna umuli, siana sagoari. Goari Tuhan ta Yesus, ido na umuli. Goari Tuhaki, holani no endeki. Goarmi Yesus i go pamalum rohaki. Si palua do goarmu, saut malua tondiki. Nasarat eni simbolis, ikor segabay oni. Goarmi Tuhaki, olani do endeki. Goarmi Yesus ki, do pamalum rohaki. Mar hite-hite gorni debata ama, dot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot gorni todi porbadia, na tumo palangit dot tanoon. Amen. Marolop-olop tu debata maho ale sadok tanoon. Edehon hanguma hamuliateon ni gorna. Marmulia mabayak kamu ibana nasun badiai. Beta mahita pasere porroha dohot marsoba. Marsinggang mahita tujolona si top pahita. Ay ibana do debatata, jalahita do bangso na pinarmahan na, nasay toktong di ramoti, haleluya, martang yang mahita. Ale Tuhan debata ama namin na di banua gijang, Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin na tubuh, di huta Bethlehem, di inganan na masay leay. Say pinuji magwarmu na badiyay, alanaong di parmaniho hami ruasmu, di tugu-tugu hodo hami sian haulomon, asa majalo hami di hati romi, moliate marohanami di hoale Tuhan, di padomu hodo hami, na holang hia siako, gabe saor muse tuho, gok dapotan hanguluan na saliling-liling na, hami sude ruas ni huriam, lumobi mahami akka ama ni huria HKBP kebayoran lamon. Hasangapom madiho ale debata, sejalo mahamuliatan ni rohanami, mar hite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede maida. Hosianna di anak Raja Daud, partigor jala parmona, marsurak mahobor Sion, Rajam roh manopot ho. Amin haleluya, puji
Pujita sombara nasia surgoi. Amin haleluya. Pujita sombara nasia surgoi. Puji magoarna Raja si parmona. Amin haleluya. Pujita sombara jani hadameoni. Amin haleluya. Pujita sombara jani hadameoni. Tajaha jala tatangi hom mahata di debata, turpuk di parpungon Natal ama di Bodarion, ima natar surat di Titus 2 ayat 10 sada saat rodi ayat 15. Ainung ngatarira asin rohani debata, si bain halo ni saluhut jolma. Laos diajari dohi ta pai maun hatuaon nata hirimi dohot hapapatar ni hasangapon ni debata na balgai dohot Kristus Yesus si paluai. Girmirina bangso nau ibana na punasan. Na olom makadaputon aka ulaun na denggan. Ima hatahon paingut tenjal ajar hosian nasa gomos ni roham, unang maadong namarfu ni roha midaho, ido sahatna, mertua doakan atu mangihun hata ni debata, jalan au peopsa, amin. Mare demaida. Debata tunglongang dorohaku molo ube reng nati nopami salut bitang hilap dohot ronggun maka tidak kon hasang aponi. Marendeam Tuhan memuji oh debata sangat doho. Marendeam Tuhan memuji oh debata sangat doho. Ladang di adaran dohot tobat marende pidong tung macai sona pusuni do lok sange dohot rura mamarita hon sangapi Tuhan. Marendeam Tuhan memuji oh debata sangat doho. Marendeam Tuhan memuji oh debata sangat doho. Tamado kita mardingo paparinani debata.
Marhite hatana, ito padebatado nasa na adong di Portibion. Ulini bunga-bungay, tongam ni dolot do toba na rata-ratay. Labo nai suara ni akapi dong na maredede. Sokal ni suara ni rongguri. Doho do muse par ngongos niya lugo na laboki. Jala dito padebatado jol mamanisiay tumiru rupana. Dimulana ditoppa debatama langit doho tanoon. Dungi tarulang matanoi gabe halongonan jala hulom di atas lungi. Dungi mangariap-reap ma todi ni debata di atas ni akka aek. Dungi makuling ma debata ninna. Jadi maho na tiur, jadi tiur ma tutu. Nunga denggan na teori di ida dewata jadi ni dungi di na teori warni homi borngit nunga denggan na teori di ida debata jadi di bahan debata ma parsirangan ni natiur sian naholum. Dungi di goar debata ma natiuri arian goar ni naholomi borngin. Dungi bot matariari torang ma ari muse ima ari parjolo. Dungi makuling sema debata. Jadi maho kajang di persitongan ni aka aek. Bahen persirangan ni aek to aek. Jadi di pauli debata mah hajak kajangi. Asa disirang aek akan na ditorun ni hajak kajang. Sian aka aek na digijang ni hajak kajangi. Gabe menjadi masongoni. Dungi di goar debatama hajak kajangi langit. Dungi bot ma ari. Torang ma ari muse ima ari paduahon. Dungi ninna debatama marpungu ma hamu aek akan ditoruni langiti tusada inganan. Asa tarida nama hiang gabe menjadi masongoni. Dungi di goar debatama nama hiang itano. Ia parpunguan ni aek laut di goar. Jadi nunga denggan di ida debata. Jadi bot ma ari, torang ma ari muse, ima ari patoluhon. Dungi makuling musema debata. Jadi mahamu akka panodang dihajak kajang dilangiti. Baik persirangan ni Arya siap borngin. Gabe tada pabua titik ni pada dohot akka ari, dohot akka taon. Jala gabe panodang akai dihajak kajang dilangiti. Asa dipatiur tanon, dungi majadi masongoni. Jadi bot ma ari. Torang ma ari muse, ima ari paupaton. Dungi makuling muse ma debata. Di patubuhon akka aiki, ima gulok-gulok na marosa, akka namat jirir. Jala marhabangan na akka bidong di atas tanoon martonga-tonga langit. Dungi ditompa debata ma akka dekke na balga dohot nasa na marhosa. Akka namat jiriri di bagasan naik. Masibuan mansamna ni roha nasa pidong akan nama cibuan mansamna. Jadi dunga denggan di ida debata. Jadi bot ma ari, torang ma ari muse, ima ari palimahon. Dungi makuling muse ma debata, di patubuhon tano ima hosa akan mangolu masibuan masamna, akadorbia dohot gulok-gulok dohot binatang masibuan masamna, gabe majadi masongoni.
Dungi di pauli di batama aka binatang ni tanoon masibuan masamna, dohot aka dorbia masibuan masamna, dohot gulok-gulok ni tanoon masibuan masamna, jadi nunga denggan di ida de bata. Dungi makuling musai ma de bata, tolema itatopa majolma, tumiru rupata, tudos tu pangalahota, asa dirajai deke akan di laut, dohot pidong akan martonga-tonga langit, dohot akadorbia, rodi sadok tanoon nang sude guluk-guluk akan nama jirir di atas tanoon. Jadi di topa debata majolmai tumiru rupana, rupana di turahon debata laho manopa ibana, bawa dohot boru-boru nasida di topa. Dungi di pasu-pasu debata manasida, ninna debata matu nasida. Marpino pari mahamu, asa sopar hamu, jala goi hamu sandok tanaon, jala patuduk hamu, jala rajai hamu deke akan na di laut, dohot pidong akan namar tonga-tonga langit, rodi sudah binatang akan namar jirir di atas tanaon. Dungi ditilik debata masude natino panai, jadi nunga denggan situtu. Dungi bot mari, torang mari muse imari paunopon. Nuaing pinasahat ma korsian CPS.
Dina mai mahita di haroni Kristus. Tamado hita marningo pabainan ni jolma di jolo ni debata. Ati pe naung dinggan di topa debata nasa na di portibion. Jelatakas di leho madda tu jolmai laho mangaramoti nasa na tinoppa ni debata. Hape dang jupang hauduhon doho pangoloyon ni jolma di patiki. Gabe madabu ma jolma itu gabbolisop ni dosai. Mangarara ma nang di akka ulaun hajahaton. Dungi dipatit dipata Jehovah mga jolmai ninna ma jadi panganonmu sian nasa hau na di bagasan porlakon alai anggo sian hau parpinotuan ni nadenggan dohot naroa dang jadi panganonmu ai sadari di pangan hosiani saya namate doho. Alai ulok do nau bisuk sian nasana manggulumit di ladang. Akan nama dari jadihon ni debata Jehovah. Jadi di dok ma mandok buru-burui. Atehe tongodo di dok debata. Naso jadi panganon muna sian saluhut hau akan arong di perlakon. Dungi dina buru-burui ma mandok ulogi. Jadi do panganon nami sian perbueni hau akan di perlakon. Alai anggo sian perbueni hau na pasitongani porlaki di dok debatado. Unang pangan hamu siani jala unang jamahamu asa unang mate hamu. Dungi nina ulohima madok buru-buri dang na tutuhamu mate. Ai di boto debatado sadari di pangan hamu siani tonggorma matamuna gabe dosod debatahamu uboto nadenggat dohot naroa. Dungi sai di panok noti boru-borima perbueni hawi dibahen dengan na panganon jalapia matana pernida. Jala tau menunggul roha tuha pistaran hawi. Jadi diputikon sian perbueni jala dipangan. Dilehon ma dohot tu sinodukna siani gabe dipangan. Dungi tonggorma mata nasida na dua, di boto mana marsai marah nasida, gabe di somoti ma bulung ni hau arah, bain sabuk nasida. Dungi di bege nasida ma suara ni debata Jehovah, na medang-edang di porlaki, di haroro ni alogo, mareak bot ari, gabe martabuni masih Adam dohot jol manai, di holak kolang ni hau akan adipor lagi. Maradopon bohini debata Jehovah. Dungi jojo ma debata Jehovah di si Adam. Ni nama medok ibana. Di dia doho. Jadi nina si Adam ma. Hubegenian suaram dipor lagi. Gabe ma biarau. Ai marsai marado. Au umbahen namar tabuni au. Ai dua do jai binahen do hat ni bangsoku au mual di baheon ditondikon nasida. Lau mangkali di nasida sumur-sumur sumur akan na maruang do so marisi aik. Batu romo do akka babiat do pak ibana dipanggiar suara nasida gabe halongon di tanonoa di bahen nasida. Aka hutahon di sorbu nasida gabe so marisi be. We hamu nasa sabdutonon para teteo kamu mahata ni Jehovah tung halonganga doahu di Israel manang tung tano hagulapon wasa tung tohono ni bangsokku mo pasopas mahami dang ulo behami manopotto. Buasa saya di palemes-lemes ho dalam mengalului bangunan ni Roham. Di ini uhut umbahin di Somali ho akka dalammu di hajahaton. Jupang do uhut di akka sappe-sappe mudar ni halak na pogos akka na somar pipot. Dang manang di sihabunian jupang au tung di nadar do.
Tangi homma hata ni Jehovah hamu ale pinopar ni Israel. Adong do perbadan ni Jehovah dopak pengisini tanoi. Ala suada sitongan jala suada halongan. Jala suada perminatuan ni dewata di tanoi. Olat tolot dodo gaus doh bunuh-bunuh doh tako-tako doh lakut-lakut menggaruk do nasida jala merdapok-dapok do akka hutang mudar. HP anggo bangsoku marpanukunan tuhauna doi jala tukokna marbua-bua tu ibana ainunga dililihon tondi permainanon nasida gabe marmainan nasida marbalik sian debata nasida mamele do nasida di atas pusuni akka dulu jala manutung daupa di atas niaka betul-betul dituruni hau hariara jabi-jabi dohot baringin ala denggan parlinggomanna di baheni laho marmainan do borumuna jala tardege pinggol ni dalan akka parumayan muna. Panjaloku diho Tuhaki behama panomuku diho rajaki sondangi marohaku nahorom nabodo ai naing patu paoku lasni roham diho nuaing korsian pungon ama
Dia ma upama le jalma manusia molo diuloko dosai. Dapotan doa kasiula dosai sian debata. Alai nang pesongoni ingot ma. Dang di pasobu debata jalmai mago di bagasat dosa. Asido rohani debata tu jalma pardosai. Di pasahat do baga-bagana na ikko si paimaun. Jala si haposan ni jalma pardosai. Ainin nado. Tung taga memerlomoni roha ma'au midah hamatian ni perjahati. Ninna Tuhan Jehovah, da tagonan nian, molemu barohanai siadalan na akan nasai laon, asa mangolu ibana. Sada Musa tolu ayat 14 saat Rodi ayat 20 sada. Dungi ninna debata Jehovah ma tu uloki. Ala di bahek kosongoni gumodang matoruku tuho. Sian nasa pahapahanan dohot sian nasa namang gulmit di ladang. Butuh hamma jurur honommu jala orbuk ma panganommu saleleng dingolum. Jala bahenokku ma perbadaanmu dohot boru-borui. Rodi pinoparmu tu pinoparna, ibana mangalitsit on ulum, gabe pargutommu tu bihulna. Dungi ninna mamadok boru-borui, gadda situtu bahenokku parnia hapamanmu, saleleng gabe-gabe akko, berni taunommu, laho malubuhon anakkomu, sinodukmu nama ihutonommu. Ihutan jala ibana mangarajai ho. Jala di dok matu si Adam. Ala di tangyon ho suarani jelmam. Gabe di pangan ho sian hau nahu patikoni madok. Unang pangan siani. Hona torukku matano on ala ho. Porsukma ahapomu mangaton gogona saleleng ngolum. Patubuhonon nama huhut diho akka duri-duri dohot duhut-duhut namar suga akai kau rata di ladangi nama panganommu. Ikon hir hodokmu mangaton si panganommu pai mamulak ho gabetano pebuatan muhian aitano doho jalatutano doho mulak sugut. Dungi dibain si Adam ma goarni jolmanai Hawa. Hangoluan, ala ibana ina ninasa na mangolu. Dungi dipauli debata Jehovah ma boba bae nabit ni si Adam dohot jolmanai. Jala dialiton tunasida. Dibae ni apalah Tuhan i sandiri ma mangrehon sada tanda di hamu. Ida ma gabe-gabean masada nama baju. Jala tumubohon sada anak, jala bahenonna magwarna Immanuel. Dungi ruar masada tunas sian tukone si isai, jala marparbue sada tubis na tubu sian uratna. Jadi songgop matu ibana tondini Jehovah, tondini habisuhon dohot hapistaran, tondini panuturion dohot hagogon, tondini parbinutoan dohot biar maradopon Jehovah. Idama narodo aka ari sogot nina Jehovah patindakok kuma disi Daud sada tubuh na tigor na bangkit raja jala na pistar jala hajong nyokok kumun nama uhum dohot hati goran di tanoi di aka ari na dapoton tua majuda jala Israel marsonang-sonang di ingananna jala ondo guarna dohonon ni halak Jehovah parpitorota. Alai anggoho ale Bethlehem Efrata. Met tu dohonian anggo tong pola jujuron tu akahuta maribu-ribu di Juda. Hape siakodo hararoan ni nagabi panggom-gomi di Israel. Jal akahararoan sian akanahinan. Sian akana ari na rubi saleling-lilik na. Maria situtu maho ale burusion. Marul pulup maho ale buru Jerusalem. Idama na Roma rajam mandopoto
Partigor ibana, jala si parmonang, jala sehrep do rohana, jala marsi hudul di halode, doh di anak ni halode ina-ina. Jalau, mandiapod aka kereta sian Efraim, dot aka hoda sian Jerusalem. Siap dohot sior tu hamusuon, dungi baritaonon nama, hadameon tu aka bangso parbegu. Jala masuk tu gonggoman na sian laut tu laut, jala sian batang ai Efrat satu di aka ujung di tanoon. Idama suraku asa dipadiri dalan di jolokku, dungi tompu maro tumopot jorona Tuhan. Na niluan muna dohot suruan ni parpadanan, na hinahulungon muna, idama na Roma ibana nina Jahoba Zebaut. Nuaing pinasama pertikian tukor PKM.
puji-pujian diharoroni si paluai. Bangso namardalani di bagasan hoholomon marnida sada pinondang nabulun. Bisardo sada panondang di akan namangingani tano linggoman ni hamatean. Ay nunga tubuh dihita sada poso-poso, dileho tuhita sada anak. Papetu wabarana dosugot harajaon, jala bahenonna guarna, si partahi halongangan, si ulu balang ni debata, ama saliling-liling na raja ni hadameon. Hehe maho, marsinondang maho, ay naroma panondangmu, jalha mulyaon ni Jehovah, besar di atasmu. Aidama haholomo do makukupi tanoon, jala hagolapon akka bangso, alay na besar nema Jehovah di atasmu, jala marsinondang hamulyaod di atasmu. Jadi dapoton niakka bangso parbeguma panondangmu, dohot akka raja madapoton sinondang naung besar diho. Borat manang si Joseph, nasian Galalia, sian Nazaret, mandok tuluhat Judea, tuhita di si Daud, namargoar Bethlehem, alasian peparan jalan marga ni si Daud ibana, pasuraton dirina rap dohot si Maria, oroanai, naung gabe-gabean, jadi dina di sini nasida, gok ari, ni aluluanganna. Di tubuhon ma anak buah bajuna, di borhos ma, di peakon ma tu bagasan panggagatan, ala suadong ingana nasing, di parmiana nasida. Jadi adong ma marborgin di ladang na di sini aka parmahan, mangingani pinahan nasida. Jadi dapat sadar susuan manasida dalam nasinondang masangap ni Tuhani humaliang nasida gawe mabiar situtuma. Ala di dok susuan ni matu nasida unang mabiar hamu ay barita halas ni roha godang do na hubot tu hamuna parsaulian ni sandok bangsoi. Ay nang tuburo di hamu saborng inon di hutan ni si Daud si paluai ima Kristus Tuhani. Onma pertindahan di hamu, poso-poso do dapoton muna, nabi norhos, pihak di panggagatan. Jala topuma arong dongan ni suruani, trop akka parangan parbanua gijang, dipuji nasida do debata, mandok. Hasangapon ma di debata di ginjang, dame ma di tanoon, di akka jol ma halomoani, jala dina lahui akka suruani, siana sida do empak ginjang. Masih pandohan ma akka parmahanani, beta mahita tu Bethlehem, taida mana masaon, napi na botohon ni Tuhani tuhita. Jadi hatop mana sida lao tu si, gabi jupangsa si Maria, dohot si Joseph, dohot poso-posoi, napi di panggagatani. Asadung di ida, di baritahon na sida ma buah-buah, naung dihatahot tu na sida, taringot tu dan lagi. Noeng pinasa mapartikian tu kor inalidia.
ugura kau metu jolo laho pagala kolilin ima parjamita amanami ang padita Jeffrey Sitindaun Dewan Koinonia manang nama wakili sian parhalado Ketua Panitia Natal Ketua Punguan Ama mewakili ruas Ama amang situa P parapat mewakili ruas Ina Inang Nyonya Silalahi Borusitorus Soni nang tamu undangan sian PKM Prima Situmorang. Sonang ni sonang di borngin nai ujuro Jesusi sonang modom dohalak sude Holanduana dungodope mangingani anakna Jesus Tuhatai Denggandi bornginai ujuro Jesusi tu paramahan di Betlehemi di paboan na di surgawi nung arosi pangolu Jesus Tuhatai Borhatman napagala ko lilin tu lilin ni akarwasta na dihudulan. Jonjong makarwas nuria. Tuarisi dinaro Jesusi tung malu apardo sabus
Dungi rak mangedeo mahita sian ayat na parjolo. Sonangi borginai ujuro Tujolo mahamu akaman nami perwakilan nakin na wala kulilit mula mahamu tujolo amang sonang modogdo halasude hola duana dungodope Tai topi ma mula mahama ka mga kainang tuwing hanat tabi. Nunga saha tuhita baga-baga haluaw na binuan ni si Paluay. Atong nuaeng hanguluang maholong na polin asa pasidohot tita diharajaw na manotongi. Tungusura huhataon aka parhataon ni jolma nang suru-suru ape anggoso parholong ni roha au nang son hangso do au na makuling-kuling jala songon ogung na marwal. Jala tungsura panurirangon diau gabe huboto hasimon sasude rodi sandok parbinotoan. Jala tungsura parhaporsean situtuau. Pola terpautsak au dolok. Doson na soada amau anggoso parholong ni rohau. Jala tungsura hu habas-habasaun salut artaku jala hupasat dagiku asa ditutung. Tung naso margunai diau anggoso parholong ni rohau. Nalabas do haholongani jalan nasorta dan mengiburu haholongani jaladang tenga jaladang di parpungar-pungar dirina.
maradat situtudo haholongani, dang na ahut, dang olo pangarimason, dang dipajujur na jahat. Dang di halasun mida rohana, dang las rohana mida hageduan, alai totong do di halasun hasitongani, saluhu do ditanom rohana, saluhu do diapursiai, dihirimi, jala di tahun. Dang naolo salpu haholongani, ia panurirangon pasahoton nado, matsadi do nang aka parhataan, parbinotoan pe masohot do, mar deba-deba do parbinotoata, jala mar deba-deba do panurirangota. Duk pero na sundenggani asa pasahoton na mardeba-debay. Saliling dakda nakahu, danak pakatyoku, danak parohauku, danak pikiraku, alay di sitang ahu, hubulok kon pangalahu na danak. Anggonoaing semodo parnidaata songon sian sorminan. Alay sukut adop bohi bema. Mardeba-deba do parbinotoku anggonoaing dope. Alay anggodisi torusma panadauku songon naung tinadana ahu. Asa tolu do nahot ima haporsiaon pakirimon dohot haholongon. Alai haholongon do naubalgai. Nuaing kor sian punguan ama.
Atong nuaing pe, didok Tuhan Yesus do di jamitana, dapotan hatuau masugot akan nama jakko Yesus si paluai, hatuau nasian debata. Martua ma napokos todi, ai dinasira do harajaon Banua Gijangi. Martua ma namar sakroha, ai syapulon do nasida. Martua mana melambok roha ayat anu nasida do tanaon. Martua mana mawas male mida hati goran ai si pabosuron do nasida. Martua ma asi roha ai sia-sian do nasida. Martua ma paroha na ias ai idano sida do na debata. Martua masih bahen dame, ai goaron do nasida anak ni debata. Martua mana pina buru-buru ni halak alani hati goran, ai di nasida do harajaon Banua Ginjangi. Martua mahamu molo diisahialak hamu manang di paburu-buru, manang di patubu-tubu ragam ni hata naroa naso tutu dopak kamu ala niau. Las marohamuna jala marolop-olop. Ai godang do upamuna di Banua Gijangi, ai songoni do di paburu-buru aka panurirang na jumolo sian hamu. Tau dutima marede sian buku de nomor 605 ayat sada dot ayat 4. Las maroham Tuhan taro gumonggong sasude ungkap roha jakon raja marende masude marende masude marende marende masude. Ibanado Raja Tai para sirohai natigori nabonari parholong rohai parholong rohai parholong rohai. Asin nasian debata amata Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dihita na sapunguan na marlas ni roha di bagai sa Bornginon na parjulu sian las ni rohani ima akka ama ditongani huriatta makkalason di haroro di hatutubuni Tuhatta Yesus
Imana gabe sipalua tu portibion. Imana taguari namar pesta Natal ama ni huriatta. Jala di pesta Natalon, Natal ama ni huriatta. Tongdo ima diangkat mana yang dibuat nasida ima tema nasional natino Tuhan ni PG Persekutuan Gereja Indonesia imana tersurat di Matius bidu 2 ayat 12. Hujahama hatan itu hata tersurat di si. Di doksonon. Dungi Roma tonani debata marhite sian ni pinasida. Unang pola mula be tumopot si Herodes. Jadi siadalan na asing nama nasida mulak tuluat nasida. Jala di kalimat na parpudi diturpuhon imanagabe tema nasional disadok kita halak Kristen didok. Jadi siadalan na asing nama nasida mulak tuluat nasida. Pulanglah mereka ke negerinya melalui jalan lain. Isedo nama milit nama no Tuhon dalan manang dalan na asing na ikos si dalat tonon ni ima akka jol manamalo ahli bintang orang Majus ima Tuhanido namano Tuhon alaniaha itu Tuhon Tuhani ima memilih dalam asing. Asa unang sian dalam nasida harorwanna. Dung pajupang dohot Tuhan Yesus. Ia dalani dalam harorwannai. Moloido musi dalam namulak. Di ujungna berbahaya. Puasa berbahaya. Ala ditiki pajupang ima naniguaranna orang Majus akan amalo deui nah tunasida molodung pajupak kamu mula mahamu musitu sodda pabuhamu ma idia inganan ni Tuhan Yesus idia inganan ni Raja na baru sorangi asa molodung hubotu idia inganan na Roma awan no muse dung hamu asa doho tau manobba alai holan hata ni Raja Herodes deh. Ala yang go di pikiranna di rohana. Mardonga biar di bana ala didok nunga tubuh sahala raja. Itorju do rohana. Bah saingan. Adong nama manggatiau dang boy. Ibahem ma politik. Idok ma to ala majusi. Mula manok kamu muse. Baru di babuhamu di ngananna. Lau mau manobba inna. Hapedang na lau manobba nang mabunuh do.
Sialani dua sa diorai. Ima diorai di bata. Marhitinipi. Nasida na tulu. Naung pajupang doho Tuhan Yesus. Unang be sian dalan haroram munay hamu. Sotung lau hamu musetu si Herodes. Jol mana jahat deh. Jadi dalan mula na naik si dalan munay dang tohoy. Dalan na hutot tuhonom. Ninna debata. Jala ima di huton nasida. Dalan naung tinotuhon ni debata. Dalan na baru. Jala dalan naung tinotuhon ni debata. Na ikos si dalanan nasida. Dang dalan hamagoan. Alai dalan keselamatan do. Aladak ke ade bata. Jalatarida doi. Diharoron itu hatta Yesus naung sorang rotu portibion. Asa markite-kite tu hatta Yesus naung sorangi. Nagabe targuar si palua. Ima manotuho dalan tu sadok jolma. Akka namak kaporsiai ibana. Marhite dalan na tinotuhonna. Dapotan haluaun. Dapotan las niroha. Dapotan keselamatan. Dalani huroha. Isedo sabotullah. Idok tu hatta Yesus do. Laos ido sada lirik siairni lagu. Atsugeri molo PKM pungan keluarga muna mangedehoni. Udu malasagi rupani. Au do dalani. Jadi dalani itu hatta Yesus do. Di ibana do dalani. Asa moloni do ibana do dalani. Hatot tuat dalan dia. Di tu hatta Yesus do na ikon. Si ihutonon ni akan makaporsiai ibana. Ido asa gabe didok. Ibana do raja na baru na sorangi. Molo raja seorang pemimpin. Sehingga dikatakan dia akan memimpin rombongan. Dia akan memimpin baik jalan secara personal. Jala ikosihutonon. Maragami. Bugas ni pak ni Tuhanido. Imanaung ni dalanan na. Iko bugas ni pak na ido muse ihutonoton. Alayolo do. Didok. Namadok. Atong do maul. Maul do mangihutod dalan na dalan na tinotuhon na torop do namadok. Bahkan nama kaporsiai Tuhani. Nang mangihutod Tuhani. Tongdo. Kira songon na babiar. Ala dia. Ala nanaing si dalananon. Nanaing si hutonotonon. Nanaing si hutonoton ima Yesus Kristus. Ternyata tidak semulus yang dibayangkan oleh manusia. Ay torolo do si pata mo ni ate-ate. Holam maul saotik di roha di pikiran ni jolmay. Terbukti do, jangankan mengikut Tuhan Yesus. Ay memang ngadigampak ko kamalon ni Portibion, ima, wis, map.
Dan adong bisa butul nang nalilu solma. Ay holam manangi dia na, arisan ni dia na, isudut-sudut ni Jakartaon. Nunga Sherlock ma inner bani. Anggona Jolo, sekian puluh kilometer si dalenan, olodo 20-30 halak si sukunon. Maos masuk ke dranokan. Alayang gon, balangsung do. Ay sipata do. Adong do suara merhata-hata. Ibagasan mepon. Burus tidau durai. Ay itu kan. 300 meter lagi. Belok kanan. Ini rupanya. 100 meter lagi. Awas, ada polisi. Ya polisi ini rupanya kan. Itu dah. Aitor di warning doi kan. Dipaingot. Itu memuse ambil jalur kanan. Ambil jalur kiri. Jala. Boido. Sahat tu titik nai. Alayo lu do sipata. Manang napake wis pedoh mepon. Tari dah durupani. Ulu ma jengkel kan. Serba salah. Aku kasuan nih kita jolma. Ipa tudu ma. Ipa tongon. HP mabuk jala pintas do. HP agak sopit. Dalanon. Ah. Hama magoni mepon matahe. Bahia dula. Ipa tongon. Tu dalan na sopiton. Ina. Ditik ke sopit. Bayi patongon mamuse. Apalah satokit dunian. Tu dalan lebas dunian. Alai macat. Amang tahe. Tu na macak muse de ibu anon. Ina kan. Harui. Jengkel. Nama makkei rupani. Alai tongdo. Sama malo-malo ni jolma. Mabay ni rupani. Baik map. Manang na wisi rupani kan. Ayo lo dahirna. Gabi mirdong sa diri hurau totok nai. Gabi marputar-putar. Itulah keterbatasan. Gabi torhira sona heng rupani kan. Amang tahe. Amirdong ibana. Ben na hita mana makir rupani. Dan ibu tu beda lepetongot tobe. Ina. Terbatas. Alayang go dalan natino tuhon ni Tuhani dakyai error. Dalan natino tuhon ni Tuhani ima dakyai heng rupani dakya mangaliluhon dakya rupani gabe menyesatkan alai dakya Tuhani majajihon moloi dalani ho dalan nahu patuduhon mulus ma. Dan adong si taunammu, dan adong si pikiranmu. Tidak ada masalah. Tidak ada penderitaan. Dakya Tuhani majajio songoni. Tungla tabukai pada mulai pada nah pada naru pada nebaru. Dakyai. Apalagi mulai di pada nebaru. Tuhan tidak pernah menjanjikan kehidupan manusia yang mengikut dia mulus tidak ada masalah sama sekali. Ai haru didok namang yutonau rade mai bana manuhuk sidangi. Ai sonamurai. Sialanido dalan natino tuhon di ibana. Jala olo nak kana maloi mangihuton sehingga mereka selamat. Alai boy dodang dihutot jolma dalam nang tino Tuhon ni Tuhani ala dia ala say gumogo dipakai pikiranna. Tuhan menentukan jalan buat kita. Tetapi kita jangan salah. Dunia ini juga menyodorkan sesuai dengan jalannya. Itor tapareso, ma itori pareso, ma rupani. Idia do sipiliton. Dalam nong itotun itu hanodo. Atar maul do bah. Ina. Oh nyon. Nesodor honni portibion. Oh gampang do bah.
murah. Dan apa lalu jaiba? Inna rupani. Ala lama tu pemahaman ini lebih instan, lebih mudah. HP dang iboto, bo nang peaga umuron, alai hasilna, dang sesuai na diharapon. Alai yang guna tinot Tuhan ni Tuhani, dalam nang tinot Tuhan na. Ima nata pestahon, di bagasa diri ni anak na Tuhan ta Yesus Kristus. Dia yang akan memimpin jalan yang harus kita jalani. Dan jalan yang dia tentukan itu akan mensukacitakan. Hingga akhirnya ikon gabe gok las neroha. Hamak kadongan na hinaholongan. Dihubuk kodo turpuhon ima temaon dalam masa pandemi. Tadopi dope masa pandemi rupani. Adong dope. Ima nahobar di COVID-19 ya. Mulai siap perganas-ganas ni COVID-19 ya. Marhite Tuhani dipakai doa kana malo laho patudu hodalan asaboy malua jolmai dia mai vaksin asa malua ho olo maho divaksinin na kan baru asa malua ho ile musi dalan marmasker ho pakai hensai nata seri. Narupani. Jadi bedok dape musik mulu batu hod dongamu bersion ba mulu dang marmasker itor tutup pamangammu. Aka hal-hal siani dipatongot Tuhani do dalan. Inilah jalan untuk keselamatan. Ima nahobar Tuhayi pason, nahobar tu parnguluot tak. Itu saya tahu rupani di masa pandemi gudang do na tepuruk, gudang na PHK, gudang na majual kinadang boy marjual be. Baharu Raja Parhata, ante kamu kamang ante. Aku yamang ding ni jabu na nama ipado-pado makatai. Pada kong boy. Baduh akainat tapi rupani ante yamang namar natal dia pala poroginon. Bejabu be. Bah, pahian nak kena uli perupanya kasarung dang boy dipakai be. Balau alai olo may pakai soalnya masih ol rohane ipakai me di jauh atari kalilik ko bejabu nai. Ayo, beji jual pahian pe rugi. Nadong pahian nape dang boy mamake. Itu dia. Kalau namonggok mak. Itu yang kita alami. Jala godang do nagabe. Ya ka perkara jua ya ka perusahaan ya ke perkantoran godang do nagabe gulung tikar alaniaha padang boy etung la ido rupani ya karejo ma sian jauh mainna baboy mazulia kana markator alai bu hama akan markarejo di lapangan itu harus bergerak dang boy be soma alai ala somar dalebe rodaon ngalam habis berupani sipanan badang nato hobion buana maun Tuhan tidak menginginkan putus asa tetapi Tuhan menentukan najulu ulommu amang inang on alayang gosongonari hupatudu madala toho omma maragami natahilala ipasaha Tuhani dalat tuhita. Jadi dang gabe berdiam diri. Tuhan tidak menginginkan manusia itu putus asa oleh karena masa pandemi. Tunglaong na PHK. PHK rupa dia, nga PHK ba holan day jabu. Holan na mudum toy ma siya kudu do idahar roin rupa ni. Bato hode dang siya balangar roidan. Alay dang gabe boy so
berdiam diri. Tetapi Tuhan menentukan jalan, bangkit, berdiri, laksanakan, banyak yang harus bisa dikerjakan. Ido sagabe didok rupani baik pamareta marula-hula didok dituntut manusia itu supaya kreatif dan inovatif. Jadi akaama pe tuh dia mulo hamuak kamang namar natal dia pala tikion. BIP aman tapi namar liturgi rupani. Ido majah sada musa sada ya sada mulai sia Japang tu Nippon ido terus. Kan itu kan? Iya. Ada kubui yang kreatif dan inovatif. Bisa. Mulai sia sekolah minggu ini mah rupani kan? Ama harus bisa mengentaskan kehidupan apa yang kita alami sekarang ini. Ai gabe namar liturgi, ai gabe jamita doi. Laho patuduhon, odo dalan nanti no Tuhan itu Tuhani. Ini persoalan yang terjadi. Dan Tuhan menunjukkan jalan, cara menyelesaikan persoalan ini harus seperti ini. Ido asa didok. Jadi siadalan na asing nama nasida mulak, tuluat nasida, alane komulak do tuhutana. Alai mulak petuhutana, Tuhan itu dapat tuduhon dalan na asing. Mula kita tetap mengulu dia ke kehidupan keseharian. Ditongani keluarga. Bohama asagabi bui mengulu ima keluargaon. Tuhani ipatuduhod do dalat tu kita. Ala gudang do katanggung jawab ta. Pulanglah mereka ke negerinya melalui jalan lain. Tuhan yang menentukan. Sialanima Tuhamuna amang akamanami na namar natal dia pala tikion nakingat terwidi dope kur punga nama inner pani kan na ido mar kurban nak punga nama kubering ma ape torok dope hudul merjaji mah itu akan namar liturgi nakingani masuk matu kurama setuju ngolon non ay termasuk dalam Tuhan itu ido termasuk dalam Tuhan itu do rupani ido dang nagabe rupani pitor aga ngatabba atau banon hari-hari odang naga birupani. Namar lapangan tadi si Omara ikonadong do perbuini namar natal kita ibaga saborngino. Ima perbuina. Ipa tuduh Tuhani do totong dalan tuhita. Atong dalan ni Tuhani dia mai. Ima majaha manangihon do makanguluhon hatani Tuhani. Selamat Natal ma dipungan ama aka amani huria jala selamat Natal madihita saluh na amin martang yang mahita. Mulai tema dihole Tuhan ala dipakulingi hatam dohami dilasni rohanami di bagai sabornginon hami saluhutna tarlumu bimai ima aka ama ditongani huriam na marpesta Natal makalason harorom hatutubum tu portibion nagabi si palua asa nang tu horong ni aka ama piali Tuhan naing hulapati hami na sorang doho dingulu na sida ganup jala laos hodo tutuali Tuhan patubuhon pasorakon ngulu haporseaon doho pakirimon nai baru di nasida doho ulup-ulup lasni roha nai baru di bagai sakko ale Tuhan ragam ni aka sihol sohonoton siar sakkonoton maragami na niadopan ni aka ama ditongani huriam ditongani keluarga ditongani aka parkarijuan siganupari dia aka parsawaran manang dia petahei disadok ngulu nasida songon hatami mali Tuhan
patuduhon dalan tu nasida asa marhite dalan na pinatuduhomi panagunogomu marhite todim to di parbadiai olo jala uduk nasida mangihutton dalan nang tinutuomi molope di dalani ka amani huriam dalan nang tinutuhomi totong di haporsiai aidang natin ditinggal hokole Tuhan aidong anam mudo ra mardalan manang di dia pe jala manang sadihari pe ditongan yakka ngulu diakka perkarijuan songoni tarlumubi ditongani keluarga atongali Tuhan huhamulateho kami matuho hatami naum patubuhon las niroha dihami hola di bagasan Kristus Yesus martangia kami tuh amin tapuji matu hatta mareddehita laos papung piliam mahita Oh Tua, oh Yesus Tuhaki, sian baru lagi jang turohaki. Roma ho Tua, oh Tua si paluai, dame binoan mudang natara sami, oh Tuhaki. Asima roham di au Tuhaki, say jalo matangi yang nang endeki. Somo si Maria inana martuai, bay nang au martua ala haroromi, oh Tuhaki. Ni surua pardi surgoi inege di parmahan di ladagi dunga tubuh Raja Kristus si paluai di huta Betlehem peak dibarai oh Tuhaki. Roma ho Tua oh Yesus Tuhaki, sian baru lagi cang turohaki. Roma ho Tua oh Tuhan si paluai, dame binoan mudang natara sami, oh Tuhaki. Asima roham di awo Tuhaki, say jalo matangi yang nang endeki. Somo si Maria inana martuai, baina au martua ala haroromi, oh Tuhaki. Enden isuruan pardi surgoi,
Binegeni parmahang diladani, luka tubuh Raja Kristus si paluai, di huta Betlehem peak dibarai, oh Tuhaki. Roma ho tua, oh Yesus Tuhaki, sian banuagi jang turo haki. Roma ho tua, oh Tuhan si paluai, dame binoan mudang natara sabi, oh Tuhaki. Marilah kita berdoa untuk menyerahkan persembahan kita kepada Tuhan. Ya Allah Bapa kami yang di sorga, kami mengaku bahwa Tuhan adalah sumber dari segala karunia yang melimpah dalam kehidupan kami masing-masing. Sebahagian daripada karunia itu kami serahkan kembali sebagai persembahan kepada Tuhan. Terimalah dan berkatilah persembahan umat-Mu ini, agar dapat kami pergunakan untuk pekerjaan dan pelayanan kerajaan Tuhan di dunia ini. Bukalah hati kami untuk mengenal betapa banyak berkat dan karunia yang kami peroleh dari Tuhan, supaya kami senantiasa bersyukur kepadamu di dalam nama Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Rakmangidohum mahita ditangi yang alea manami. Alea manami na di Banua Gijang, saya pinarbadia magkuarmu, saya Roma harajaun, sesaut molomoni roham di Banu Tongaus songon dari Banua Gijang. Leon matuhami sederon hang luas siapa hari. Ses nami songon panesanami di dosa di dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugiu tu pangujunan. Palua mahami siap pangagu. Ai horona punah harajaun. Dot hagugun. Rodia sangapos saleng delingna. Amin. Asni rohani tu hatta Yesus Kristus. Dot holong ni rohani di bata amatta. Dot parsaoran itu diperbadia ma nama dongani hamu saluhutna. Amin. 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 Selamat Natal madita saluhutna. Mula tema salut na pinasahat ma tu panitia Natal manang na tu amanami MC laho mangulo kita hobar tu acara na mangihut di hiburan nang di Sipanganon. Boleh ate mak. Tes. Boleh ate. Tes. Tes. Kok langsung. Berdoa dulu kayak berdoa. Kau nyanyi lah, pengen? Cek. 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 Cek, cek, cek. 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 Tes. Gedein, gedein. Naikin. Cek. Cek. Udah. Horas madita salut nama nami selamat hari Natal. Mangidohami asa tong mahita di udulatabe. Paima dibagi onan non ima konsumsita Sipanganon. Asa bueno tertib dibagihon alai paima tu si. Di panitia do songon hiburan sautik. Jadi adong do artistan no sekolah minggu. Sekarang apa Manggido yang mau nyanyi dulu? Boleh. Oke, silakan nyanyi dulu menunggu dari sekolah minggu Brigita Borusi Tompul. Mainkan, yuk. Hora Samang. Hora Samang. Hora Samang. Selamat malam buat kita semua. Yang tahu lagunya silakan kita menyanyi sama-sama.
untuk kami, Dia mati untuk kami, Dia bangkit bagi kita semua. Dia itu Tuhan kami, Dia itu Allah kami, Dia Raja di atas segala raja. Dia itu firman Allah yang turun ke bumi, Dia jadi sama dengan manusia. Itu sobat kami, Dia Yesus Tuhan kami, Sang Penebus, Juru Selamat dunia. Ayo kita berdiri Amang, kita tepuk tangan, kita bersuka cita. Mike, karena ini Natal lama. Sambil martabak kita. Dia lahir untuk kami, Dia mati untuk kami, Dia bangkit untuk kita semua. Oh yeah. Dia itu Tuhan kami, Dia itu Allah kami, Dia Raja di atas segala raja. Dia itu firman Allah yang turun ke bumi, Dia jadi sama dengan manusia. Dia Yesus sobat kami, Dia Yesus Tuhan kami, Sang Penebus, Juru Selamat dunia. Dia itu firman Allah yang turun ke bumi, Dia jadi sama dengan manusia. Dia Yesus sobat kami, Dia Yesus Tuhan kami, Sang Penebus, Juru Selamat dunia. Sang Penebus, Juru Selamat dunia. Sang Penebus, Juru Selamat dunia. Horas, selamat Natal buat Ama. Horas. Mulai tema di Amang situa Ido Panjaitan. Wah, Amang saya udah nice. Pai maro si panganon. Laguna. Pai nama. Wah, Amang. Alep, apa nak kaisokin tu bagian konsumsi sudah beres. Hudul meta di ngana tabe. Asa dibagi on konsumsi ta. Merdalam seksi konsumsi. Bagian kami beri kita si tompul. Sabil hita pai masih panganon di nama bagi si panganon adong doy anak kota sia sekolah minggu untuk menyumbangkan sebuah lagu atau dua lagu. Ke sini nang. Jadi mulu adong anu sia Lydia ning maret de boy. Sia PKM. Cek. Sambil membagi si panganon, tapi kema suaranya anak kota sia sekolah minggu. Brigita Borusitobul. Tali tepuk tangan Amang Inang. Lanjut. Hot maita diudulata, mardala desude. Amazing grace, how sweet the sound that saved
a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that brought me safe thus far, and grace my fears relieved. How precious did that grace appear the hour I first believed. Through many dangers, toils and snares, I have already come. 'Tis grace that brought me safe thus far, and grace will lead me home. The Lord has promised good to me. His word, my hope secures. He will my shield and portion be, as long as life endures. When we've been there 10,000 years, bright shining as the sun, we've no less days to sing God's praise than when we first begun. Cek. Kenapa sih harus? Oke, terima kasih buat adik kami. Jadi cukup satu lagu, katanya tadi 2 lagu deh. Anak cukup satu lagu. Jadi si panganon nang satu ita nungaris di amanami parliturgi nggak dapat sudah. Saya ciputat amanginang Sian Lydia PKM dia katamu nami aka amanginang nasia ruasta ngaberes be di tim live streaming di Parmusik ta di amanginang parhalado di konsistori Koster Sapam Sude Maris asa Adora Sumarsi Pangano samartanya kita mulanya dibagas lu ngabete kiramu mah tim live streaming di tim musik dohot di slide oleh kamu mah langsung nanti sambil makan anak kami beri kita kalau masih ada lagunya nggak apa-apa nyanyi lagi ya tapi kita berdoa makan dulu ngabi amanginang tapasonang mah neng marsi panganok kita martang yang mahita hupuji hupasanga pami mohale Tuhan pardenggan basa di sudi asido tolong niroham tongon ale Tuhan di bornginon dinong diulau kami
Ima perayaan Natal punguan ama HKBP Kebayoran Lama, las rohanami, ala didongani hoami oleh Tuhan, boy mardalan, acaraon di bagasan las niroha, bain sangap di guarmu, mangidoami oleh Tuhan di saluhut, amanami nadong di Kebayoran Lamaon, ima di huriam, asa gawe persidohot nasida, dia ka ulaun ni huriam tuaka arin namangihot, pos doranami oleh Tuhan, songonya kanang ruasmu, naro tuingananon, ima narapami, dina mga jako diakarorom, ima haroroni Tuhan Yesus Kristus, bae mele Tuhan, tubuh di bagasan ngulunami, dina mulau kami si ganovari, soni male Tuhan sian asini roham, nungare desi pangano sini mau dijolo nami, pasu homele tu makoron gogo doai pasu tu pamatang nami, sesa saluhut dosa nami, holan mangasahon guarni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Setiti si gopas, golang-golang pangarahuna, tuk songoni pena pinatupa ni uriat, tamar hite punguan ama ni uriaon, sedang ma pinasuna, marjomuk meita, anak kami beri kita. Apa mau makan dulu, apa mau nyanyi? Silakan. Oh ya, ini mic ya. Tokinai sabar ita manginangda, adong do pukal grup ni ama. Tes. Jala adong do pe solo ni ama. Dilihat duita pertikia sampai jam 10.00 WIB. Mau lihat ya mak? Silakan anak kami. Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, espero año y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, espero año y felicidad. I wanna wish you Merry Christmas. I wanna wish you Merry Christmas. I wanna wish you Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you Merry Christmas. I wanna wish you Merry Christmas. I wanna wish you Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad, oh, Feliz Navidad, Feliz Navidad, espero año y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, espero año y felicidad. I wanna wish you Merry Christmas. I wanna wish you Merry Christmas. I wanna wish you Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you Merry Christmas. I wanna wish you Merry Christmas. I wanna wish you Merry Christmas from the bottom of my heart. Christmas, I wanna wish you Merry Christmas. I wanna wish you Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you Merry Christmas. I wanna wish you Merry Christmas. I wanna wish you Merry Christmas from the bottom of my heart. Of my heart. Así.
Tambo katanya. Tambo Cielai. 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 Jadi sebenarnya ada artis dari Ama, tapi karena lagi makan, saya juga bingung mau nyanyi apa ini. Amang, vokal grup, apa solois? Amang Sultan mana? Yang ada aja. Ikut dulu lagu. Amang Sultan. Amang Sultan silakan. Jadi sambil marsi panganok kita tetap memerdalan hiburan. Pina sama atau Amang Sultan? Oke, terserah. Sama dari C 2 ayat baru ke D ya. Tes. Adeste fideles, leti triumphantes, venite, venite in Bethlehem. Natum fidate, regem angelorum, venite adoremus, venite adoremus, venite adoremus Dominum. En gregere relicto, humiles ad cunas, vocati pastores aproperan. Et nos ovanti gradu festinemus, venite adoremus, venite adoremus, venite adoremus Dominum. Sai Roma hamuna akana bursea, sai Roma hamuna tu Bethlehem. Inadak danak si baluahita, tasobama ibana, tasobama ibana, tasobama ibana, raja melihat melihat dia Amang Sultan. Jadi dia Muhammad vokal grup Ama. Tes. Vokal grup Ama. Mangan debe, ini dia Doroa. Suadong memangan. Oke, sambil menunggu vokal grup Ama, kita serahkan artis bayaran kita, Amang Situaido. Bikin lagi ya. Lagu yang kemarin. Lanjut. Sambil menunggu vokal grup Ama. Ayo Bang Ido.
Kalau enggak gini. Siap-siap vokal grup AMA. Jadi udah maksimal jutak. Abang tapi sama Usan. Oke, Horas. Oke Mang, silakan. Ada mic. Oh ini mic. Gimana, Bray? Nyono Mang mic. Sok. Tapi sebelumnya lagumu dulu. Nah, ayo. Iya, mari kita bersama-sama bernyanyi bersama Mang Ido. Satu lagu dari kami. Nang robe haba-habai Tuhan na perlindungan mi. Nang behu mutal tanoi Tuhan do pangundian mi. Ai Yesus do kubano batoani ditanoon. Ai Yesus do partano badoani dolok partahanatai. Borgini Tuhan do pangondian mi. Maporus nasabiari Tuhan do pangondian mi. Oh Yesus do partano batoani ditanoon. Ai Yesus partano batoani dolok partahanatai. Ai Yesus partano batoani ditanoon. Ai Yesus do partano batoani dolok partahanatai. Tuhan Yesus gunung batuku. Puji Tuhan. Jadi saat meta tu vokal grup AMA Amang Simanjuntak. Kemana Bapak Brian? Amang Simanjuntak personil pro grup vokal grup AMA. Oke, Ido. Nanti habis ini baru kita ke acara lambe-lambe ya. Oke. Panjaitan ada musik. Amang Simanjuntak. Dia Amang Simanjuntak nong mula doh. Oma. Oke, mainkan Ren. Halo. Nung. Tuk songo DP, vokal grup AMA. Tuk songo DP laguon Lasmaro Amuna. Kurang otik mangatusi mau. Mana mau Amang Simanjuntak. Amang Simanjuntak. Perhatian. Panggilan. Mohon perhatian. Amang Reyer Simanjuntak. 1 kali. 2 kali ala nekon. Selesai do nota sebelum jam 10. Amang Reyer Simanjuntak. 1 kali. 2 kali. Lanjut. Ayo Bray. Oke, lanjut aja Bray. Aku yang ngebantuin. Saya bantu aja vokal grupnya. Iya. Nunga jupang muse ari pestai hatu tuli tuata Jesusi tua do ibana sian surgoi
debatu hitao hasan aponi ayo boleh berdiri dame madi jolma asli rohani debata hajolma on muse. Ayo Mang, ambil mic-nya Mang, ambil mic-nya Mang. Eta ale dongan tu Betlehemi, ita somba madak danak nadising, nadi nogos ni para sirohai, debata amai. Asa ngapon di debata. Ayo ngapon di debata. Dame dame mani jolma. Lasni rohani debata. Ajolma on muse. Sairo mahamuna di Betlehemion amuna posea sako matuson marida halasan dirohatai dinongos di surgoi. Oras mama nami na nami alon nama terakhir ngawu ita tidang. Tusong rope natal labu di patu papungan nama. Selas marohata sangat mani Tuhani. Aida hamuna di barainon dadanak natubu di siborginon uli dorupana matana tiur oberek ibana oga betiur. Silakan yang mau berfoto. Silakan yang foto-foto. Kalau menama terakhir. Allah nirohagoda. Dengan berakhirnya lagu ini, maka berakhir juga perjumpaan kita. Semoga dengan Natal Ama, kebersamaan kita dalam menyambut kelahiran Yesus Kristus nyata dalam hidup kita. Dan tetapnya nyanyikan di debata, los dame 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 madi jolma, lomo ni rohani debata, kita jolma on. Aisyah borginondo bisan sitani naholomi sumondani hagolabon nadi rohatai Hasangabon di debata los dame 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 mari jolma lomo di rohani debata dirita jolma on Hasangabon di debata los dame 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 mari jolma
lomo di rohani debata dihita jolmaon, dihita jolmaon, dihita jolmaon. We wish you. Oke, lagu terakhir. Ayo Brian, terakhir, lagu terakhir. Ayo Inang, tepuk tangan. Dengan berakhirnya lagu ini, maka berakhir juga perjumpaan kita. Feliz Navidad, prospero anno y felicidad. Boleh Tepo Satami. Lanjut. Iya, masuk. Navidad. Oh. Feliz Navidad. Oras marita salu nama nami nanami. Dinalau bula pe. Tok di bagasan nahi paso. Ayo kita nyanyi sama-sama. Nyanyi sama-sama. Feliz Navidad. Oh. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas of my heart. I wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. Selamat Hari Natal. Selamat Hari Natal. Selamat Hari Natal. Selamat Hari Natal. Selamat Hari Natal dan Tahun Baru. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and Happy New Year. Selamat Hari Natal. Selamat Hari Natal. Selamat Hari Natal dan Tahun Baru. Dan Tahun Baru. Oke, siap. Kami sampaikan selamat Hari Natal. Ora sawangina. Selamat malam. Selamat malam, malam baik.